Restus mortais preladu na'in-tolu ita hamutuk ona iha Igreja Espírito Santo Évora, Portugal, molok translada ba Timor-Leste. Dom Leandro Maria Alves prezide selebrasaun Santa Misa agradesimentu. Liuhusi imajen no vídeo sira ne'ebé mak estudante timoroan iha Portugal hasai, no GMN asesa hatudu katak restus mortais preladu Dom Jaime Garcia Goulart, Señór Martinho da Costa Lopes, transporta ona husi Igreja Parókia Carnaxide, Lisboa, ba Igreja Espírito Santo Évora, Portugal, hodi tau hamutuk ho restu mortál Dom José Joaquim Ribeiro, molok translada mai Timor-Leste. Ekipa Timor-Leste husi parte governu no parte igreja hamutuk ho timoroan sira, Arsebispu Metropolitanu de Évora, Dom Francisco Faria, halibur hamutuk iha Igreja Espírito Santo Évora, Portugal, hodi realiza selebrasaun Santa Misa agradesimentu. Selebrasaun Santa Misa ne'ebé realiza iha loron 19 fulan Agostu ne'e, prezide husi Bispu Dioseze Baucau, Dom Leandro Maria Alves. Iha omilia Dom Leandro haklaken katak preladu na'in-tolu nia kontribuisaun, liuhusi sira-nia entrega an tomak ba Maromak, sira-nia sakrifísiu mak manán povu Timor, nasaun Timor no Igreja Timor ne'ebé buras daudaun. Ita-nia primeiru bispu no segundu bispu, Monseñór Martinho, husik sira rain, husik família ba rai, ou ba rai iha periferia ne'ebé, rai ne'ebé sira la koñese, família la ida, atu hetan saida husi ne'ebá. Erói nia restu mortais nia oin, ita bele dehan katak la iha buat seluk. Sira husik buat hotu hodi tuir Kristu, atu manán timoroan sira, atu manán povu Timor, atu manán sarani Timor. Hateke ba sira ita komprende saida mak signifika husik buat hotu. Sira-nia entrega an tomak, halo sakrifísiu, la'ós atu sira hetan buat ida ne'ebé, buat ida ba sira-nia an, ka ba sira-nia família. Lae, maibé mai ita, ba ita hotu, ita-nia nasaun independente, no ita-nia igreja ne'ebé mak agora buras daudaun. Dom Leandro hateten iha preladu sira-nia oferese an tomak, Maromak halo sira sai família ne'ebé sura la nahas, la'ós ba Timor de'it, maibé igreja tomak iha Timor no rai seluk. Dom Jaime Garcia Goulart, bispu dahuluk iha Timor-Leste, iha papél importante iha fundamentasaun no dezenvolvimentu Dioseze Dili. Dom Jaime nia servisu la'ós de'it iha área evanjelizasaun, maibé mós estende ba edukasaun, alfabetizasaun, saúde, maternidade, formasaun profisionál, promosaun feto no kuidadu ba katuas-ferik sira. Dom José Joaquim Ribeiro nu'udar bispu daruak, hodi kontinua misaun igreja no kontribui ba formasaun jerasaun joven Timor-Leste, inklui liuhusi fasilitasaun oportunidade ba joven timoroan sira atu kontinua estuda iha semináriu sira iha Portugal. Enkuantu Monseñór Martinho da Costa Lopes, nu'udar administradór apostóliku, sai figura ne'ebé iha relasaun besik ho povu Timor-Leste, liuliu durante períodu okupasaun, bainhira nia partisipa diretamente iha sofrimentu no luta povu Timor-Leste. Tuir oráriu ba restus mortais husi antigu preladu sira-nian, sei to'o iha Timor-Leste iha loron 1 fulan Setembru 2026, tanba ne'e governu no igreja halo ona preparasaun ba misa no resepsaun restus mortais sira-ne'e, inklui preparasaun fatin iha Prasa Tasi Tolu no Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili. Ekipa kobertura, GMN.